ورحمة الله وبركاته. Kelihatan banyak kepala tapi suara sedikit. Agar supaya acara kita pada hari ini insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita bersama-sama membalas salam secara berjamaah. Nasaba magi naseng Puang Allah Ta'ala, semakin meriah orang yang menyebut namanya, maka semakin mudah Allah menurunkan rahmatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadanil Mustafa wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadis, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala ta'ala fi kitabil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadzakkarun." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah walimatul ursy rahimakumullah, terkhusus kepada alena kedua mempelai. Semoga pada siang hari ini Allah memulai kehidupannya yang baru, keluarga yang baru dengan baik sampai hayat menjemput mereka. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi saksi atas kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napitteki Puangnge, Puang. Napitteki Puangnge, Bu. Untuk aga mancaji sassiki, sabbiki. Makkeda hari ini Allah memperlihatkan kebesarannya. Dua insan yang berbeda, baik dari lokasi yang berjauhan, napasseddi Puang Allah Ta'ala, disatukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam satu ikatan yang sangat-sangat sakral, iyanaritu pernikahan. Dan ini telah dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, "An-nikahu sunnati." Sesungguhnya pernikahan itu adalah sunnahku, naseng Nabitta. Naiya allibinengnge sunnahku. "Faman raghiba an sunnati," barang siapa yang melanggar atau enggan mengerjakan sunnahku, kata Nabi, "falaisa minni." Nigi-nigi massakkarengngi sunnahna Nabitta, yassakkarengngi ri Nabitta, tenniai umma'na Nabitta. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala napanessangeng tokki lalenna Akorang malebbi'e, Quran surah Az-Zariyat, surah ke-51, juz 26, halaman 522, ayat 49, bagian kiri, yawa ladde'i monro. Panessangki Puang Allahu Ta'ala, "Wa min kulli syai'in, wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini." Sesungguhnya Allah telah menciptakan segalanya secara berpasang-pasangan. Napancaji Puang Allahu Ta'ala wennie pasanganna ele'e tajang. Napancaji Puang Allahu Ta'ala oroanewe pasanganna makkunrai. Makanya jangan ada main cabe-cabean. Sudah dipastikan oleh Allah, sudah diatur oleh Allah. Agar supaya apa? La'allakum tazakkarun. Wedding ammani yengngerangi araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Kita diciptakan berpasang-pasangan. Situasi kehidupan berpasang-pasangan. Kadang kita senang, hari esok kita sedih. Oleh karena itu, pelajaran untuk alena silessurekki kedua mempelai, makkeda narekko botting baruki, Pak, Ogi mo kapang buranewe. Ogi mo apa? Ogi, ya. Beda itu narekko tu takkallolo. Yang harus kita laksanakan dalam keluarga untuk menggapai sakinah, mawaddah, warahmah ada 3 S. Yang pertama, saling mengerti. Yang kedua, saling memahami. Yang ketiga, saling mempercayai. Jika tiga ini sudah kita terapkan dalam keluarga, insya Allah keluarga sakinah, mawaddah, warahmah bisa kita capai. Dan ini pesan bukan buat hanya pengantin baru, tapi namoni botting kadaluarsae perlu to napahami. Mage mega botting kadaluarsa, mettani purana botting, tapi depa nissengngi. Elei sigoso-sigoso, sinoko-sinoko, sicecce-sicecce, bajanna jaji la becce. Oleh karena itu perlu saling mengerti, saling memahami, saling mempercayai. Karena orang yang sudah mengerti belum tentu bisa memahami, Bu. Napahami, oh, iyaro oraneku jama-jamana pajokka umpamanya. Maka dia tidak boleh dihalang-halangi selama rezekinya halal. Mengerti, mengerti, mengertiki burane, mengertiki makkunraie, idi makkunraie maraja gayaki, bergayalah, bersolehlah sesuai kemampuan pendapatan suami kita. Mega tau giling kenreng-enreng maccicil waju 700 siuleng, pendapatanna burane 300 sebbu siuleng. Maka de na makkata-makkata buraneta, Bu. Ulawenna gangka sikku tapi cello maneng. Iya. Asengnge tauwe hoax. Saling mengerti, saling memahami, ini yang perlu. Kemudian yang terakhir, iyanaritu engkaki simata saling mempercayai. Messu buraneta majjama, percaya bahwa tidak ada wanita lain yang indah di matanya selain idi benena. Makkotoparo buranewe. Isalai indo anatta ri bolata, percaya makkeda engka kasapara dalle halala, insya Allah indo anakku ri bolae de'na macegau. Nappai matu moni HP-na, niga itu bapak? Moni HP-na, niga itu ma? Nasaba engka memang burane macegau, sesa, degaga ko he, degaga ko Makassar, ko Indonesia biasa mega. Nokia asenna ko HP-na, Anto. Pas berbunyi yang kayak anti yang bicara. Makanya perlu bangunlah rasa saling percaya. Bangun. Jadi ini tiga pesan dari saya. Setengah-tengah alena botting makkunrai ternyata keluarga lain. Ya, jadi saya harus upalampureng makkeda generasi milenial sekarang itu cara untuk menghancurkan keluarga banyak jalannya, Bu. Apalagi megana HP. Oleh karena itu saling mengerti, saling memahami, saling mempercayai itu sangat penting. Ya. Jadi sebagai kesimpulannya, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita saling mengerti pasangan kita, saling memahami pasangan kita, dan saling mempercayai pasangan kita. Insya Allah keluarga sakinah mawaddah warahmah dapat kita peroleh. Sebelum kita tutup acara kita, marilah kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk keberkahan kedua mempelai dan keberkahan keluarga kita semua. Amin ya rabbal alamin.